Singkong apa ya? Jalan lagu-laguin pakai keju ini. Zaman dulu mah nyari keju susah bener. Lah sekarang pe singkong dikejuin. Kagak sekalian aja saus tiram. Kipas mana sih ini? Negerah bener lagi gua. Mana sih? Ini dia. Udah susah amat sih cari. Aduh. Iya. Sekarang udah masuk bulan Saban ini ya. Lah bentar lagi puasa. Ikan gue udah pada berdaging belum ya? Ah, udah gue lihat dulu dah ke empang. Astagfirullahaladzim. Ini kan kagak nambah-nambah ya. Seger banget habis mandi. Bebannya Nasir apa ya? Kenapa orang ngedumel aja? Tanya ah. Ngapa sih bang ngedumel aja? Lah anehnya gue ngerasa ditipu bener ini. Lah emang ditipu ngapa? Lah gua beli ikan 10 biji. Lah minta sepasang-sepasang sama tuh orang. Lah dikasihnya laki semua malahan. Apa gimana menolor ini ikan? Ya udah sabar, Pak. Ntar juga lama-lama yang laki jadi perempuan. Ah, lu bisa aja. Masa laki jadi perempuan? Mana nih ikan pada tenggelam semua lagi? Ya ikan memang tenggelam, Mbak. Lah kalau ngambang mau mati. Het, dadah ayo udah saya mau nongkrong dulu ah. Main ABC 5 dasar yuk. Ayo. Yuk. Nama apa nih? Nama-nama hewan aja dah. Ya udah dah. Ya udah yuk. ABC 5 dasar. A B C D E F G H I J K. Kambing, kanguru, kelinci. Ayo lagi. ABC 5 dasar. A B C D. Domba, dinosaurus. Dinosaurus nggak ada ah, susah, mendingan ganti nama artis aja dah. Ayo dah. 5 dasar. A B C D E F G H I J K L M N. Bisa Sapian. Nikola Saputra. Apa ya? Nasir. Emang Nasir artis? Emang lu artis apaan? Lah gua artis di Blaus Channel. Oh. Makanya jangan lupa subscribe. Main keluar yuk. Ya udah yuk. Tapi gue minta duit dulu ya sama bapak gue. Ya udah lu pada tunggu depan dulu berdua. Kopi ada. Rokoknya mana nih? Ini rokok nih. Tuh ada tiga aja tuh. Nih. Nah, gitu. Isep dah semua. Semua boleh nih. Enggak apa-apa. Sampai habis. Iya. Ung, lu ngentutin gua ya? Anak bocah ngentut ya? Sekarang gua tanya, kentut itu baik apa buruk? Ya buruk, Ung, kentut mah. Ya, makanya gua buang. Itu kalau baik? Ya buat lu berdua. Ya, aja. Ya kalau begitu mah. Ya, iyalah. Ya, seneng banget lu. Makanya. Makan tuh kentut gua. Ya. Ngomong-ngomong si Malih mana nih ya? Iya nih, tumben banget ini dia kemana ini? Lah, gua mah kagak lihat pisan dia tadi juga dia. Biasanya nih, dia nih yang ngumpulin anak-anak ini. Nah, kemana nih bocah? Nah, itu si Malih. Wah, iya ini. Datang juga kan? Salamannya. Nah, loh. Elah. Kasih ngopi. Enak apa nih kopi? Lu mau tau nggak kopi dari mana ini? Lu kopi apa nih? Kopi boleh ngutang. Jeng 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 jeng. Dari mana nih? Dari rumah mau kemari emang. Nah, tumben lama. Iya, bapaknya si Nasir lagi ngedumel banyak tadi di empang. Lah emang apa? Katanya dia beli ikan 5 pasang, laki semua kagak nelor-nelor. Ini gua kasih motivasi. Lu tuh si boy bocah seberang. Yang mana sih orangnya? Yang mana? Oh, no, bocah Jakit. Oh, si Bo. Nah, iya, yang gemuk. Gendut. Iya. Ngapa emang? Iya, bininya lahiran. Oh, alhamdulillah. Anaknya cewek, cakep katanya anaknya ya. Siapa nama anaknya, Li? Biasa aja dong. Gue juga gak tahu nama anaknya. Yang penting mah anaknya sehat, bisa berbakti pada nusa bangsa dan agama, ya nggak, patuh sama orang tua. Nih sekarang gue tanya nih sama lo, lu kalau punya anak pada nih, lu mau kasih nama siapa? Kalau cewek sih gue maunya, nama anak gue Aisyah. Ih, cakep. Keren kan? Iya. Yeah. Kalau gue sih pengen punya anak cewek, namanya Siti Margonda. Ya kalau gua sih, kalau punya anak cowok pengennya namanya Muhammad Rizwan. Kenapa emang itu? Gua ngefans banget sama yang main keyboardnya Soneta itu Haji Rizwan. Enak bener dimaininnya, ya kan? Benar. Nah sekarang lu nih Gil, Ya. kalau punya anak lu mau kasih nama siapa? Siapa ya? Gue sih pengennya yang Islami. Ah, paling Fakih gua. Ah jangan Fakih, Jennifer aja, lebih ke barat-baratan dikit gitu, kayaknya pas tuh sama lu. Boleh tuh, boleh. Nah, bagus tuh. Ya, Bagus. iyalah, bagus. Lu kagak tahu aja kepanjangannya. Emang kepanjangannya apa? Jeruk nipis perut. Mendingan gua Fakih aja. Cakepan. Gue cabut duluan ya. Mau kemana sih lu, Ja? Gue mau nganterin emak gue servis piano. Lah emang apa? Pianonya kagak bisa ditiup. Ya udah ya. Ya lu. Ya, gitu. Oke. Piano kok ditiup ya? Les suling kali. Nah itu ditiup. Wah si Jaja udah kurang seon nih bocah dikibulin mulu nih kita. Pulang mulu dia. Bang. Suwe. Nongkrong nggak ada cemilannya nih. Iya nih. Habis kopi tadi habis itu. Beli kacang. Gil, beli Gua Gil. males banget ini. Lu kali lu. Ah, Ya pagi gua baru datang masa gua jalan. Mbak. Lagi ngapain, Mbak? Ini lagi ngeliatin ikan ini. Mbak, minta duit, Mbak. Buat apaan duit? Buat jajan, Mbak. Ya, jajan mulu. Nih, 2.000 dapat apaan, Mbak, sekarang? ya Sir, zaman dulu mah Sir 2.000 nih. Udah dapat ciki, permen, susu, terus apa lagi ya? Banyak dah pokoknya dulu mah. Masa sih, Mbak? Iya Sir, sekarang mah udah susah, nggak kayak dulu. Emang apa, Mbak? Sekarang mah udah ada CCTV. Lah, Bapak nyolong berarti. Kagak Sir, bercanda Bapak mah. Yaudah nih, Bapak sekalian nitip mie ya. Mie soto nih, 3. Buat Bapak 1, buat lu 1, buat nyalu 1. Nah, tahu nggak berapa totalnya? 2, Mbak. Lah, kok 2? 3. Nih, gue jelasin lagi nih. Buat Baba 1, buat lu 1, buat nyalu 1. Berapa jadinya? Ya 2, Mbak. Masih 2 sih, Sir? Lah iya, orang Nasir maunya mie goreng ke mie soto. Bapak cebur ini ke kolam. gua ada sih duit, cuma suruh siapa ya? Nasir aja No, si Nasir no. Nah. Sir. Sini lu, Sir. Ngapa, Bang Giu? Ngapa, Bang? Lu mau kemana, Sir? Mau ke warung, beli mie, suruh Baba. Nah, gua mau nitip kacang nih, 2 bungkus aja ya. Lu kalau sisanya, lu mau beli apa terserah dah. Nih, duitnya nih. Nih, ya. Paling mau jajan permen doang. Asik, jajan. Beli. Beli apa, Sir? Beli mie sama kacang. Gitu doang, Sir. Iya, Baba kan lagi nggak punya duit ya. Nasir beliin sembako aja dah sisanya. Nih, Sir, tumben belanja banyak. Makasih ya, Bu. Lah berat bener ini ya. Lah, si Nasir gue suruh beli kacang, ngapa jadi belanjaannya banyak amat ya? Lah iya no, bocah beli apa no? Beli apa? Bang, ini kacangnya. Lah, kembaliannya mana, Sir? Lah saya beliin ini. Lah, emang itu apaan? Coba sini gue lihat, Sir. Lah, ini ada beras, kecap, teh, minyak, kornet. Lu belanja sembako, Sir? Ya lo, Sir. Duit selembar-lembarnya lo habisin.